nabo kuyabwatia gwetera sensemeri mitandao asensemo ya Facebook nabo igo YouTube wetera Ensoko TV una ere butambe Jumatano nigo tokumulikira lingana lieke moya asensemo yeringana lieke moya nabo igo ga umurubirio rero n'umurubirio bomwerio ase umutinyo gomutangani tokunyirwa ngase umuntu weke gusi umutinyo gomutangani okoruku umunuguno obarema Mancho murgeria hamarieta nabere nabo igo tokokoria chingencho chiago ubuse chingencho chia marieta igakorengana nebirengererio byagasera tokochikumurikira marieta abere igama agama murikito Vincent Monda na atara se chinsemo au osangane gati yabancho abarigeria nyorabo igo tugika sensemeyo ntore nere Edwin Nyangagu ase studio asensemo yakabere ringana rieke moya ntochigo sanganere nabo igo ntubwata maya asentu ndentangani kigimarero omorobirio uwiringana rieke moya ntubwata mogeni obobisi tochiko mwasi uri goto Oscar Mwancho murigeria gendra go sangana ntukurende tutaranyora maya kuru Ensoko asenchira yoboikirano aya negati yari tokwariganira tyo botkobwarero nwago soma magera gaiga are form 4 eyarengesene chabo tukakana kore gasiane ngakirwe siminga magena yayire ngariyo muntu gwe pikipiki yakande tabaka kingo ikankanyora baikire kolimi lakini abasigari barenga nabagambi bagatoseri bagateba togenda lakini abana baitomba umite abayori goika se skuri abanyaroka ya magena magega yo morero gotiboko butkobo gokera rero Kisii County Bodaboda Riders and Owners Association tubwata barundi bonsi pia se data yaito bakonya gwetana na gotebe mitandao ngobo chorimbo kare tare 7 into ikinto kemanyeti nanda ina magaiti ase mokonyora bagokorobo chori baripoti ase police station yende yonsi irangena igekuro kuregwa ase bari bakongenderia abuna bochori bwana bodaboda mboreo kilia mtu watu wakampata gavana akamuita. Gavana alipomuita tukafanya utafiti kwa familia yao tukapata yenyewe wako na changamoto ya maisha. Omwana Celine konyora obokonyi maiga yo gotarera omote se county ya Kisii. Karibu sana mwancho muri eria to chake gosanga asobwa mo gochaka bonega goika omoerio gochaka maya yebire bigakorwa soro gongorwa busi ni gongo kumanya buna maiga yomuriro kobwata enyumba yoboraro yeskuri y'abanyaruka ya magena nige mambya yeritkoria rero abayibori baikirana elio korora abana babo ase chinga kecho nigo baruro kuboria obotukibunyara koba bokwenekiwa erigo chia kumanya hekyo yachagetie omurero yo murikito Dominic Onderi agotumanya senchero bwikirano obwo nigo bwatete inseme eskuri abanyaroka ya magene gotoka ime ward ya Bombabe bunge ya Machogora we county ya Kisii magayo muriro kubwata inse ase nyomba ya moyoboraro abwasa abanyakinyoro baesogetia sobonge na gokonya kurimia umuriro yo. Ilikuwa mwendo wa saa 4 za usiku ambapo tulisikia mayowe kutoka shule ya upili ya Magena. Tukasikia kuwa moto umeshuka huko. Ni siku chache tu ambazo zimepita tena Magena Boys ilichomeka. Kile mimi sasa nalaumu sana ni vyombo vya usalama kwa maana wakati Magena Boys ilichomeka usalama Magena Girls ingehakikishiwa usalama immediately. Kwa sababu kuna askari hapa ulinzi ungepeana kwa Magena Girls. Kono mchandora ase skuru yeiga kuruna kareto mwana ne form 1 mwalimu tana guturangeri tocheme na class conference tuikaranse tumanyemna niki abana bagokora bono torero igoro bono ntumanyeti nonyemba niga nki abana baito banyore twamanyire kanyora ng'eskuru ya Sambiru bono gakitogo sabanga umurai oyo igotenderete skuru ne border committee akimutorangeri tumanya muchandora ase skuru kubwatikana na omo basokono nigo moro kigoyo manyorete chinko mano kobochese nyagitari ememe mu chobosongo ase bono agasene konyora obobwene bwa bene eyarengesene chabo tukakana kore gasiane ngakirwe siminga magena yayire ngariyo muntu gwe pikipiki yakande tabaka kingo ikankanyora baikire kolimi lakini abasigari barenga nabagambi bagatoseri bagateba togenda lakini abana baitomba umite tukaenda bakakwerende bosongo tukachikorra abana level 6 tukachikorra omwana oyetore ngororo lakini ntuige tikomorora bagatotoche ga sambiri cheke mambi twachire ga sambiri cheke mambi nande batosiekerete ni sikotore yetangoro kumeli mora oyo nyanamba lakini gona rure transimara gurgoriani nigo nanyorete riboti saa 4 chabo tuko rero bono mambi saa 12 no yanyora gaiga
na achire muna moroche ga abantu baminto barega otogoseriwa gaki gonkumeti na ki gonkogendaka ndiko mwana one gakwete tindamanya gakwete imoyare tindamanya abantu baminto na kitogokora obo tukibene nigo bwachakigwe rikomanyikire tomorero gochaka ase bona abaibori basabira abaraikuru asorogongoro iga kubakonya irigo kinia ebirengo byesukuru yeiga nande tokota nga matukabera erire akira sukuru yetu ya Magena Boys ya betena ere koya ebinte binge bigasarika igorza tekomanya bitengo ya usalama byonse pi manyanga isira kiye gandeta sukuru chitu cha Magena muna chirangwe berega nane ko buliga sukuru chiga ibere chonsi usalama teyo none chi site ga chi kona sukuru tegitiri sukuru kile chinchafu zata komanya muna sukuru ya garis why na kila ambacho naraumu sana serikali ya Kenya, kuna kitu ambacho walifanya kinafanya hii mambo yanaendelea. Walifanya kitu ambacho kinaitwa 100% transition kwenda kwa secondary school. Wakachukua wale watu ambao hata hawakujiweza kielimu kwenda kwa shule ya upili. Uende kama wao ndio wanafanya hivi tena maana hawajiwezi kielimu. Ancha esukuru etwara security. Rere mechi ya itoko gitana matobori. Nkie sukuru ya iteko giterwa na mabati amonta ko swara isi gosanda abana baito. Abana babaito ne chinyaroka tigabare endwe gwetani muna torende temechi yaito bono gosambu we sukuru abe kunyarekana se tete wade security ya gutosa tebiwa tebi ba birekera ase na yegere sukuru ndo basama abanji gosambe sukuru egento kene timenga okurukundindi nyorere kaya kurusi chibesa karoseli buoye buya ekera mayanda manene abwatetinse asenka ya mwamarasa imeye ward ya Bugiakumu ensemo ya Nchari County ya Kisii maiga yumuswati bwenkeyo aselieta Janet Barongo watrendi wasumu basukana wibara chingaki alenga so bonchelia chitariki yemeronge bere na isano na ibere mutinyo December omwaka oeta koirwa asenya gitari yemo na kubekwa ICU ase atwekamo chitariki 19 omutinyo yiga nigo ebili ya nyagitari ere emilioni yemo nukta inye ase chinga kecho naende nigo bono batumeka chibesa chinyinge na kira hekemo hekyo babwate yamateyo nigo bono yesokirie na kugania ogosirwa kurwa sabanto bomwe bugwancha abego abarai ao heri bamweni humwanchu abasenchire ringiye muri kitopetuel machini agotumanya senchire obwikirano amayenda manene nikagenzi kubwata insi sinka yomugaka Jonathan Nubi kurwa sensemo ya mwamarasa ime wodi ya Bugiakumu bunge ya Bonchari County ya Kisii Yemaiga yomusibati bwenkeyo asereta Janet Barongo kubwaterani wasumwa sokano mubwe para chinga kiarenga sobonchire bwa tariki 25 na ibiro motienyo December mwako eta igo yare ni tariki 27 none nabwo atakabanda para ali kwerwanirira koni alero kanyanyaka na chinye nesukuma unfortunately epigipigi akanyora achari yepara ne pigipigi Wanyari baba komo banene ande bona banyata achari utabati keranga ligenda ngatuona yete bona ba muziko anakena kende tobwati tobwata bakom na kena kalimukali ande abunga giti gatoni tokala kitokonyane kende ngeyo na kende ngeyo Singo na nabarika mangana maya nigo mosachoe Jonathan Nubi aerere na nigo batumeka chibes chinyinge mono asenya gitari mo imeyo mochobo songo kumurendera kurende agatweka mo tariki 19 mwaka yo asibatumegetekera ikema babwate erigo tori bugima bwae kurende agaika gusiri bugima bwae naende bitwa saba obokonyerende anyare kunyara koboko bekwa ICU ekanyolekana ICU abantu bayichire tukarwaroro tukabaga transfer gochibo songo tukagenda tukamuira moja kwa moja mpaka ICU Bosongo akagendera konyoro uborwari bono agenda konyoro uborwari obo yabete pati mbaya chitariki chiarenge 19 chisaisa nemo umuswatione okunyara ko gusira iga senke yiga ndobwati kende na munende teyo
motuteja na maegateja ekiagera omugaka bwenkeyo mugina bwenkeyo go badarite no musubati osobo nere tabwa tisa tabwa tina bosi abana baiga banyari bagotema obogime kero musubati oyiga igarenga gotema obogima kera rituka gosoka paro cyo kwerigeri ekera kunyaraga kwerigeri bano mubasuka no igwe pare kero cyo tepigipige kamake kera ne biasara arenge kupimira arenge musubati onde ebituma kanyaraga gwa kwepigipige gaki ningo bono ya macheyo yesuke kucha sabanto bonsi bomoebo wancha na boigabarai ao wesona negatina kubakonya eri wakane bili ya nyagitari eri bamweni omwancho basenjero baya asomoyo bwanja motokonye ekiagera tuikiro moiso ndokonyara kolesi 1.4 million familia itonigere ntakamono ntobwati kende nonya ni kibabwate mune family igo kiagenda nyagitari gyonse bono twale gosaba nonya abantu bonsi asebusi yaito yabeta akimotokonye siringi 10 siringi 20 muno kokunwa kwa ora kunu eligera tonyara ko batokorusi mungino na alia tinyara konyara ko bango nyakuinyora seitoga ibo mochango nkobega tole para gose bari bakonyombo ko nkobe kubale kibesa turasoki ochinyinge pineru busarasini gose rubarwaini tuachire kona twetobe ko mochango into okonyeka bamita bamita tonya omongina naye bukokonya abangina bonsi pi ono omongina nero ne omongina onde otigira abane binwere gaiga twensi ntori kirigasi sikatole otale gwanjo tebya bagambi bani mubwatira ne motokonye kuripoteria Ensoko TV kurwabugia kumwe county ya Kisii Chepethuel Machin Toska bosi mwancho murireria abarai be sector ya bodaboda kurwa se county ya Kisii nigo bono bakandire buna obochori bwo barai hime ya county ya Kisii tiboyo abwase bono bakureire onde bwensi ogutaria mangana yobori mubuna obochori mbore orro nigo harachi kwibakiriwe getambo kerege tindi kerichiko nanya bo nigo baruro kubulia gucha sabagendi abechipipi kwene kebuna ngo balenda bale abatumiki bechipara na wetanga kurwa ase obogendia batindete muri kito weekly forenge na ikera na sinseme chona bayo gotwaliganiria orobotiro kubwatia aiba bodaboda kurwa se county ya Kisii nigo besokire kuikira chinkwana echo kirase mitandao na bochori bwa barai mbale ime county yo as sub county chonsin ndiwechipipi na ndo deputy president we county yaito ya Kisii mangana na ari twaro rira kunya gwetana na ase mitandao ntetembe very clear gotebanga intuna Kisii County Bodaboda Riders and Owners Association tobwata barundi bonsi pia se data yaito aba bakunya gwetana na gotebe mitandao ngobo chorimbo kare tare saba ente kinto ke manyeti na nda ina magaiti ase mokonyora ba chori baripoti ase police station yende yonsi irange naye bakoragwa no mokonyi bo munyakero gobo nigo batebire buna bochoru buchi boyo kuika omwaka bochirwe na 22 magayo bochori bonene tokorekana gekogera Kisii County we are organized etoganyete chikura 2027 na ande narito kabwate chikura after general election goseba no gaki Kisii County Bodaboda Riders and Owners Association ntobwati bochori ngakie igo tobwata bochori 2027 after general election aba muraba bagonya gwonjokana na ase mitandao na abantu twaruzitie oboraikare batakire kukanya bakekero chinga kicyobo chori chigocha goika nigo baruro gokurera guchia sonde bwensi oratoga gakoraria chinkwa nechio choborimo igoro yobochori ase sector ya bodaboda kuna nigo ariru getambokero keri chiko bache bakiruchikura enga kiyekererabe ase bono twarure order andonsi ase bagotoka bago advertise ndo ekor election ebakobwatu basoerwe ase koti ne yonse gotoka giga Kenya imbake engaki election yera tangazo Kisii County Bodaboda Riders and Owners Association nendo get registered under Kenyan Constitution aja teyo abantu baganya koimoka bagwakanya mana gana gari kinga gitaraba ndobegete mikakati emeronge igoro ya machori yaito bunagokorekana koru national to the state level igoro tabase kongaino ndenga ntubwatengane ya onye kero kende omuntu yiyo gusaba ntabo nigo bagote kundi kiao bagutumika kero kende na bara siasa we are not part of it
so igo tutagete gotebia abantu baitu bakurundia pikipiki Kisii county within Kisii county togoteba baba batoereru ingaki ingo ikere omwaka oyo mautigarite guchibusia after election ya general anana ke nigo basabira bana boda boda kugenda chipikipiki ngora nabo igo kuruisia bintu biria bigwa kamariogi eliko balenda abatomeki bande bechipara. Vijana wetu tumejaribu sana kuongelea wasitumie pombe wakiendesha pikipiki. Kitu ya pili, vijana wetu mwenye anaendesha pikipiki ahakikishe asidhurumu mtoto msichana mwenye anaenda shule. Kitu ya tatu, tumesema kuna ile exhaust mapikipiki yenye iko na exhaust yake, mtu anaenda analeta exhaust nyingine kubwa yenye inapiga kelele hata kwa mashule, hata kwa hospitali. Hiyo vitu tumesema sitapatilishwa ama sitolewe. Na kuna ile mataa yenye meguja yenye inawaka hata uone inawaka kwenda wapi, hata inasababisha watu wetu wanaendelea kuwawa. Nimeambia machairman siwaingie kwa ma stages, waongelesha wenye wako na hiyo mataa wabadilishe ama watoe waweke ile mataa yenye inatakikana. Hiyo ndio mambo tumeongelelea. Na la mwisho tumesema kila sub county waende wajaribu sana ile, kuna mpango yenye tumeweka kila muendeshaji pikipiki aende driving school apate driving license ili achue igoro ya mang'ana aso busafiri bwaitu togenda kubeka mikakati gento giatu chandire mono ne chipigipigi chetu gotabekwa amabati okonyora omonto akonyorera ajali gose ndio siri tabwatiri ibati twatware mechando yokumanya ng'a muntu kioyo. So etoko emphasize abamura baitu bakorundi chipigipigi through stage chairs amabati abekwe for easier identification. Bono nigo yategera saba na boda boda bonsi konguseramo eliokwena kebuna obasombe ngo ikira na bole asenchire ndonge ngo reporter ya Soko TV kurwe county ya Kisii editoriane Wycliffe Orenge. Oskabusio okomendekana nigo kwa beiraroro ase aborkyo ba grade 10 maiga yechiko yomurai bwensi Musike William Ruto kobolia chiskuru kubanchira aborkyo unabale ase chiskuru. Nigo chiskuru chiri chiakoria buya asamate mwamane KCSE omwaka weta chiri chiarikia omubaro omonene ose chiarikire omubaro monene bwa aborkyo be grade ekyo 10 ekero chiskuru chinde chibwato omubaro moke mono. Gati ye chiskuru tuatalera ngamona St. Cyprian Biticha Senior Secondary School, Karantini SDA Senior School na boigo Nyeigwa Girls. Mulikito Steven Nyarike Mbunde nigo agotumanyia mange unaborokyo babere bagwikirana ase chiskuru echo. Magiga ya serikali kubwatu kogochika koja chiskuru cha secondary Borko ba grade 10 enjirende yonsi barachi chiskuru barangirie nigo chiskuru achia koribuya hasa matemo KCSE bagenderere konyora umubaro monene bwa borko ba grade 10 kerechinde chagendere kulikia umubaro moke ase skuru ya St. Cyprian Biticha Senior School yogotoka se wodi yerigome bunge ya Tutuma Saba imeye county ya Nyamira nse umwarimu monene Ronald Onyanja eyu yaira borko wabo bonsi bakora KCSE mwakweta bonsi pigo che university nego ikabono nyora ya mentira boroki ya 30 kurugo chika kwa monene bwense kubwato kwa abana grade 10 skuru yetu twanyorire ange 230 abange bamentete kero monene bwense president yetu ya tenga tubwati uniform tubwati official and school so bali bande bonsi bachete na mono bali bakuru around this school way tuliwakaribisha ine directive ya ruete president gati abarabu abasarasini babwate mechando batano 25 babwati uniform ukienda hata darasani mtaisa waona babwati uniform arafu batano baruete fees yani baruete fees lakini babwate uniform wabo chabegete uniform no ene atabwati no ene liru beli admission yote banga present yate to ende school nonye nigo school eyo nigo ya irire chinjira cyo konyora ebitabu byo gosomya grade 10 wetera ko binyora so mtandao ekere serikali ya rule ebitabu byo gosoma byegesongo byoka grade 10 tuansire bitabu byegesongo mbiro nonye nabali uwaito banyorire chinotes kurwese chisimi cyabo kurwese internet
chiria bagwente gosomia atobuo gosomia pathway ya STEM, social science na onye arts. Hivyo hata padri wa shule ni mwalimu katika taaluma yake, na kila wakati anatusaidia kuwaongoza wanafunzi na kuwaelekeza. Nali nko request abaibuli bali batarareta abana na nko request abaibuli balia batokonya abana bo bali kurungerinde baikirane na abandi ase skuru ya karantini SDS Senior School ase wodi ya Gesima ebunge UAU nigo yarikiri aborokiwa batano batatu korwa echiko ya serikali ebwatukwa ase goika bono yaikiri aborokiwa 34 ase gwetera umwarimu munene Enoch Arasa asabira abaibori korenta aboroko ba grade 10 eri gosire kinyoro ekyo 24 serikali yatoeta abana 18 but twaikiri abana 34 gese direct werwewa murai wense na tevete nga mwana na tatwara uniform na tatwara fees ati wache enjereriare kurwelio ntwapoketa abana nge 8 iri nambe kagera egaika 34 yetugate banoiga na inde nko ngwapiri oche sabayuri ne community mwana ndo bwensi otigalite nka bado ntugata mabaga tuwata mabaga nabo tubwene tuikia abana no enemia still nabo tukubaka mutete boss ase skuru ya Nyaiwa Girls asobo gatagati bo mochio Nyamira nigo gwetera abagambi bagenderere campaign entindi yo koriya borokiwa ase gwika bono banyoru mubaro omuya gocha ase skuru yubene maega yo koria byasogote mu KCSE wetete nanche naroko bekerio giri nakiye ndi bwensi okoriwa anyamoro chabana bare binyoru bino parento goche skuru ya Nyaiwa ntuntore ready ko bari safe gendo nare ko sababa igori baito garaikera maybe mwana kama sagotoka nka okorte grade 9 na wende to transit to grade 10. Steven Nyarikimone, Ensoko TV, Kitutu Masaba, county ya Nyamira. Watigana na yona guskabosio amarwa aseke goligeke gose asabasae nigarokanire kogikirwa mono wetrabuna nigo akurire ekegori ekiga robotirwa bwangoiga rokorwa National Survey korase kiombe kelia gekorwania mariogo yogotindia na kada bakobatane kiombe kelia gekurigereria omubaro na boigo ebirengo aiga Kenya KNBS na boigo kiombe kelia gya Tobacco Control Board nigo rokoro kebuna oyomo ase abakenya batano noyomo abo bari gati emyaka 15 wika 55 baonchire amarwa abande chimilioni 3.2 naro bagaisene kunywa n'abakenya bande chimilioni 2.3 ngonyo bari etumbato Ebiorokereria ebi nigo bono biagerire ekiombe kyobo chenu ensengima WHO kuragabuna obotumeki bwamarwa na boigo ebinto bire byo gotindia nigo kere egente kenene as egetange kenene asamagendro yense egati yabaria basangire n'Ensoko TV nigo bono bakuru kuboria gochia sabara ikoenekia bose gochia se bari bagotumeka amaroyo koenekia bunango tikabare eri gochia koenekia mirobere ya magendro no komenyo kuya koeneki kwero muri Kito Vincent Monda agotumanyia senjiro bwikirano kera buna bokonya gokia ensayonsi mbirerere ujumbe ya yomurai wense kurumochi Eldoret togotambuka mwaka moya nigego teba amarua beireke gochekenene asamagendero. Alcohol and drug abuse has become a clear and present danger to Kenya's health, security and economic future. It is a national emergency. Our most productive population, 1 in every 5 is affected. Alcohol, and I repeat, alcohol remains the most widely used substance with more than 3.2 million current users. Kenya cannot grow, Kenya cannot compete or remain secure when millions are trapped in addiction. Korengana ne kiombe gekorwanio botumeki bwa mariogo yogotindia kiana kada roboti ru mwaka bwechiri bwibere ne 24 sana semia ya barokiwa bali barasa masomo igoro gosechi university batumikira mariogo ayo abwasa bande 25 ne masemia ya barokiwa bagenderete ko yatumeka
omodisisi omanga Valentine Cherono nere ng'ane ya mukunire asagotebe sub county ya Manga imeye county ya Nyamira amone chinsemo chinde niko chibwatire no mochandoyo wa Marua asekegoliegeke. Tuko na changamoto kubwa sana hapa Manga. Tuko na shida ya chang'aa na ningewasihi sana wale wanatengeneza chang'aa. Let us say no to people wanakuja kutuharibia watoto wetu, wale wanakuja kutuharibia jamii yetu, na wale wanakuja kutuharibia afya yetu. Mtoto saa hii baada anatafuta kazi. Jirani anauza pombe. Ni nini tazuia mtoto asidanganywe kunywa hiyo pombe ya jirani? Tutakuwa na watoto kwa miaka zijazo. Tukatae pombe watu wa Manga. Na mkikataa hiyo biashara itaisha. Na tutakuwa na jamii yenye afya. Mawaziri wa Borendi Boime Onesimus Kipchumba Murkomen na negative na asesegi yo kurwania Marua Tancheri abanyanyimbo na baiga bagambi andake babere kagocha seyeyo. Yenye nachangia zaidi pia ni kwamba ulegevu kidogo katika idara yetu hii ya usalama, kwamba maafisa wetu wa mashinani, wengine machifu, wengine ni polisi, wanaungana na wauzaji wa pombe haramu na pia wanasaidiana na wanaharakati mbalimbali ya biashara, ya siasa na wengine kuhakikisha kwamba hiyo biashara duni inanawiri. Korengana no repoti ro mwaka bwechiri wibere na 15 kurwase kiombe kyobo chenu ensengima WHO oruoro kumureka ensengima aso mwaka bwechiri wibere na 15 nemo amarwa na itetaba ntange chimilioni 3 ensengima ne byorokererie bi byagerera barai awa bunomo wakirishi bwabasubati kure county Nyamira omuske Jerusalem manyi kwemurungania bororo kagoteba buna chikura cha cyangyo nigo chigasaine gokea wetera buna amarwa gasaine gotegoreke goriegeke. Na mnajua siku hizi si pombe, wananunua sumu, wanapea watoto wetu, na unapata mtoto wa miaka 27 anaonekana kama mzee kwa sababu wamepewa sumu hiyo kitu ambayo inaitwa ethanol. Watu wanapewa na wanakunywa hiyo, wanaambiwa ati ni pombe. Tusaidie watoto wetu ambao wanaenda kuangamia. Watoto wetu hata hawajui kama wako na familia. Tusipojiadharisha hatuna jamii hapo mbeleni. Enganeye gekonyo gukwanirwa igatiya abananchi basangire n'Ensoko TV barure kerengerero kyabo. Umugambia ise kubekeru lichiko amarwa toka sekenyero kyaye abwana ndako basamundi abwatwe no ene ukubutwa butwege meremo kyagero osinyiro kubwatia amarwa yo na koyasiri kurwe kenyoro chinkuma gisoke na umugambi obutiru kurusaburo kese nigete abagambi babere batatu iga no embane serikali egenderere nisigie ya Marua lakini ya bengi ya Marua e alternative aso bwenge no rigerie mechie menge gweta Marua ya no ega konigwo chinyombe chiomogete ebintu bisaregete rero biasara ne binge ogokora nabo kubwato oso gwete megunda gweta oso kurigia matoke toire chiro no enya bita oni gusebosongo kama rutari aro ari buna naro koni osomeria abana baito basoire mono sana sa Marua neke ndeke kia Marua koranga gia chaka buna negosora kinono kia iremeli igo nebwenete buna yo moibori ritangani oratigana mangana Marua na ndo semi umwana bobe bwa Marua negero komo semi goiketo kengana eturko yanyu nonye serikali yachagetie segiyo kurwania Marua nabo iga mariogo yo gotindia imeyense yito ya Kenya esegiyo terayebwa ninki gakogereta bwe segiyo nche Vincent Monda na kwariganiria ya Ensoko TV. Mancho murigeria hoyo no murikito Vincent Monda gotebanga ekenyugwa nekebe. Andu bari bekenyugwa mubwenete mwirigererie. Ndo gosikabosio abarai bensemelie kwamereria serikali nigo bakorire chingwana nekiombe kyo bachari ne chimbebe a ABC ase baruro kwemurungani kwabo egati yemeroberi eganetie kubekwa nekiombe kyo oikerania obuchori bwo mwaka bwechiri bubere 2025 nebere. Bagosanga nabariki amangana amaya magega yegekarikyo nigo bono batebire no kugena kwabo buna ikyombekyo ngechi konyarakoba ke osengechi konyarakoba ke gokora obochori obuikiranu hase batebire emyaka ya magega obochori nigo bwabeire okubwatiraniwa no botutukana. Whatever this, we had misgivings about, the process that brought this commission on board and so on. But through this, we've had a cordial conversation. And they are public servants. In my own honest view, I've observed that there's a very serious sense of responsibility on a good number of them. And for the first time, we have agreed today, there are several lawyers who are here, we have institutionalized our interaction with them. We have agreed that we will set up a technical team on behalf of the United Opposition
and they will also appoint a technical team so that they can go through all those issues that we raised blow by blow, and we will have another meeting to go through these issues. We raised all these issues with them as to why no action has been taken. And today we want to say that they have told us they're only 3 months into the job, but they are preparing to do better in the next elections. We have told them we don't think that is enough time. They need to do it for 2 months or 3. They have said they will start with 1 month, which is good, and we take this opportunity to ask the Gen Zs, because the registration has been going on at the constituency headquarters, and most of our young people have financial challenges. Once we have the mass voter registration that will be devolved to the polling stations, we want to ask our young people, the Gen Zs, and the professionals who are not registered before, to go and register and acquire the tool to bring the change that they desire. We want to remind our young people, they have done a lot on the smartphone to tell the people of Kenya we need change. We were not happy with the process and the outcome. We started by telling them the perception out there is that this is a William Ruto commission, and we gave them the opportunity to prove us wrong. Not us, the whole country. So we were able to raise issues. We have said it, we have said it openly, that we are very unhappy with the procurement process of the KIMS kits, the discredited Smartmatic organization, discredited worldwide. As you all know by now, the Carmagos and others, and what has happened in Venezuela recently. So they have to give us demonstrable outcomes. Sure. And we have raised a number of issues. Like I've said, it was a courtesy call, but during that meeting we have raised a number of issues of concern about building trust of the Electoral Commission by Kenyans. We have raised issues of the just immediate past by-election and the one now coming, issues about security, many issues. Mwanchumo rigereria no tuikira umwerio gwemesa ya magia kurwa ensoka se ogukumanyia ya aenekio kurenda sensemo ya kabere yedingana rike moya no tugujuga swato sangene refrido rase studio ya kabere kurende ngukunyuranga umoroki wanaro nyara kobaga konyora obokonyi aso gwakandre school fees maiga ya yegutarira umute angeni abisio mugavana bwe county ya Kisii Mheshimiwa Paul Simbarati asanya kobaga koirwa se school ya Hurricane Academy abego morikito petwele machini agotomanya buno mugavana bwe county yo Moske Paul Simbarati marogoba ya bono niga sangire na barikia mangana na kweremero birio hekagira kwane kiwasegetige chigosori kya Gusii ankyo aso muraibwensi ya Kenya William Ruto aligete gwikirana aso murobirio boko kwatoka chibesa cha nyota gochia saba saya se county ya Nyamira ya Migori amo ne ya Kisii asariganira bananchi bonsi amo nabara itochiko sangayega negatia yanda mangi koraga chinsa isato kurinda siboniga gotambokia sensemo ya kabere ase Frida anyar ko bakago ikaransanere Edwin Nyangagu elineto sange asensemo yeringana dikemo ya Frida. Biamano asani barongo ya ne Clinton Ondigi no trasensemo ya kabere ye studio to ne kinga litkolia lero tobeto gusanga igoro yeringana lieke moyo mwanchumuri na twakumanyia abukare litkolia lero to kumulikira emenuga ebere akato kumulikira agama na boigo igama igo to ujumbe yage nke gwitira sina mbiriga base screen yago otumanye chingencho chimenuga yebere nchire chiechi boigo na bugwaka esimi yago tobeto gusanga naye mase ya mogose osoe ase mitandao yetu ya Facebook na boigo YouTube otumanye kerengera likiago nkereki kenyore kerengera likiago niko tokialigane ye chinsa chonsi Murikito Vincent Monda na betaka gotarira chinsemo na gusanga no mwanchi umurigeria igoro ye chingenjo chamalieta yo abere agama na boigo igama ango to sasense meri inde studio elinde toigwe ngaki birengera lyo byabana nchi bire Mwancho murigereria Wensoko TV nigotore ya masa ya mukuru muchio Nyamira
chingaki tokonya koligi ebirengereri bya abananchi banyare gutumanya igoro ye engencho ya mangana ya bere tigansange na abananchi ngibu barabunga kibamanyeta marietaya tiganchake kura sensemo yane yokobe amarieta ne ngoro ko bari Joseph koru nyaisari mumbu nchebuna na manye igama ekigusie kibunange wete enga ekero muntu gwekenderera ase gosineke kwa mfano ekere mbure gotwa ore obugordi umwafuri oigamerete gabona gina kera penga okoigama agama eri egebwate meaning nga ekero otete koriye gento kurwa so muntu gete nabo gutumika omuntu aende se chinchire cyangora ego cyabene so that omanye goikire gente kikine bona atebe kino kira benga agama na meaning ene recho. Okay, ibina bye birengereri bya twera na so yonde asa maleta nchenguru kopanga nchese lietagama ina atebe nga nekeruta gite usinebesa gwata gite goikwaga mense sana umanye kanyanyora ose oitira so muntu agamekurwa so muntu uria enda gukwanire egera nyore besa ni lieta igama na benga bona bono guys tore kendere linse karo mugasore gusekere mburere unere kunga igama aya samalieta yabere na bali engenche kabiriyo mancho mulire abande mbara sensamo yane yobolyo tangunda guna barabo birengereri byabo asamalieta ngoro kwa John kibase ririnkuliera lita ni mayali kunga monda aserieta igama chibunandi manyete rwanda ko ba igama ogwe kende na bono mugasore iga okobase kende igama okobase kendereria na agama ogwe keye kerota getegendo getekurwa so muntu bwekeye agama wekeye umanya wakenyora samangana na bamata na baligo. Okay, umura yonde na rega sense mo buli bwana na rtara tumanya maleta ne nchira maite meaning ye maleta yo cha maleta nengoro kwa Rutherford Mboga yetuno omwa nyechu nyamira gaiga maleta mwaburia kwa agama enchire ndole keyo etira so muntu akukwanire kuja so muntu ndo nyora bakonyi na kuigama ne mbulekere gutugonya kugame kendele linzi usomwa somo bateba yori na ku kuigama ngali ebyo binage byana byebyo mancho moligereria ebina bye birengereri bya abananchi bara sensemo yo mucho nyamira tiangira na se studio egere munyare gutumanya mange nje Vincent Monda na kwarganiria aya Gereria oyo nero mulikito bwa mangana maya Vincent Monda oyo beteka gusanga na intwe gusinayo mwananchi nabo igo kumanya ebirengererio byabo kunde numwanchi mulie nabo gukunyoria nga ogenda gutuma ujumbe yago utumanye nga yogende tukubwati umurubirio yigakoru nabo igo nga engencho ya marieta yo neriye kurende tiango mugaka Edwin Nyanga wara tukwania ndonsi asole umurigereria magorobe yiga ngukwania masoge osemelikuwa nengulia nga mbuyoli chinga kechiga na lito umenda sigituri gitu twanjete kyo kwanire menuga ao yeke gusi asekerenga kyo gukina asobwamo elyo titweba enjira tubone tekonoga ekegusi yeito ekero turandonse bena semejega chinyomba cheito usandonse ali astora bene nyenase ebyombo byokwerukia mangana buna Ensoko TV go sechiredio. Karibu sana mwancho murigere njetika nkwaregane tutara mwirenderia Edwin Nyanga gwirinde hanyarko baka gutumanya umukeni tubwate rero nabange bangirwo kachisimi mapemo korora ribori ya rengerio rinyororo na rege gotebanga akuruku Elijah Makori agotebanga kurwa kera kanisa ya PAG Nyacheki agotebanga siringana rieke moya rero igama engencho yaye no gwetanga kurwa se embura nabo igagotebanga agama no kobera ase enga kiankerinde ogende ase yani enga otimukirete agotebanga agama huyo ne Elijah Makori kurwa se kera PAG nigati abande chisimindo chikubata kundi gatora chasore Edwin Nyanga ngutu bwata se rero ase kemoye gitu bwate umugaka umurike bitabu bieke gusina bibinde bigotokonyaga igakurukwa Nemuel Atemba na ali ase laini tigango akwane na intwe ase amagorobe yiga tumumanye buya umugaka Nemuel mbiyole buya mono kegima na kibwirire masoge manene masoge itongo mwochochi itongo no gaya osoboke buya mono Bono buna tukwana iga nigo tule ya mase ya mugwetire igeta seni ge television gia Ensoko. Yes. Etura sege ikaro ninde nabagisangi banega iga basaiga babiri. Yes. Ya mono musubati akuru kwa Frida Kerubo no mumura okuru kwa Clinton Ondigi. Yes.
bono igagusiye ngima na bale chinse chia Michael isiko ye chimbebe chia chinse ya Kenya chorogongo rwa Kenya mbagotegererete bono litangani kigima okwane elieta liao tutaragenda siringana lituli mwamu liye mogorobe yiga incheiga igonkoro kwa nemweli mogere oyo bwatemba seito igo eriga liboge tutu chache lige na lia temba iga lia kigogi lakini bono liane nyansiongo iga borabu okay nonde naende igondo murike bwe bitabu balia togutaka koegerere kegusi muna toligete getabu egekoro kwango mugusi oboroso kinyangi emeyiga ya mwanya getinge igo turi ekiombe gyo koegerere kegusi okwegerere kegusi association ero buyamono bono ingane inde yonsi yeke moya toranyare go sansora nabo tokoye bwaterana rero nigo tubwate amarieta ombera eritangani igama eria kabere agama ngwatananekana kikuri gati ya marieta yabe nabwekaine gose nabwate chingenjo chiabo tichibwekaine amarieta yabere igakomo chikubwekana ase gwatoka lakini ase chingencho igwarare nare bono wateba nga litangani no okoigama okoigama ekero omonto akoigama oyo n'omonto okorigia egento kebe igoro yaye era abense egere tatwerwa gose taigwa omugaso okay bono nabo kerabekerama nabo kerabe libuli nabo kerabo omotekeiriri igo gaiga imororo egere tatwerwa gose taigwa omugaso mono erieteri tiririkoerera abo ingo ikarira asegete liamo chigonjo kake irokekera omonto agoteba nga okoigamera okoigamera nokobwaterera egento egerokong'e ogororoke na igo kwarorire ng'a ekere tokoribekerera enuta gochibosi okoigamerera nkoba ngonjora rire korwase okoigama kwembura bono na yeyo nari no mugusiaka ro goteba nga yaya beko mokonjera oigamere yakigima mwari yoboko kokuna kogende sabali omokonara mwaso mwaigama erieta linde gwateba ndiriri ikorokwa nga agama okoagama okunogosoa asigete gwasoa ibega kuganyete goja goswenta gochioro wao ingakieri entambe abantu mbakarure chache bakogenda masaba oika sigeta sabantu bamwabo oagamo nonya omuntu oriyo ogikoriye gasi abantu mbali bakogenda emirimo awo the first employment taligo soase igakwaga masa abantu bamwabo okuyiga nogosoa ibega engakienke egere oswente gochia orwao ekere kwanyorire chinguru chinde no ali bajite goteba nga gokobeka mukeira ibega kebe kwerente bono mukeira igaje takagama mukeira no musubati ogusi oriyo kiete nere ngina abakeira aba bakorwa abakeira naho bali abande bokulia abande abali bale gusi
bono igari gocha kurubukuria abantu baje baja bagama saba mwabo babera ibega iga bagama lakini bono barabuba kamenya permanent igo bagacha kotewa bagushinga gukobika mukeira ibega ere bandari kwagama ere go menyire ryoka okay amalieta yo nkolengereria nabako bayigo erinde liko machiko jabwekana ne liko ngogo sangama lakini yogo sangama nogo cha asenda agirere otarange iri osotari ganiri egero onyore ndagerorie ogosangama na kukulio gokoro mosemberereko na kyo mugushia tebete abande nayaya musangami ikororo bono igako na gokorora bamuigunga naro timo mweba bono amalieta ya bere na bonda akorero yo mintonga twate boy okona botwa twachakira ensemo yo koigama no ekonogo soya se tutwerwa nensemo yo koagama okunogo soase ngakienke egero osuentere gochiangao ekete kwara amenyake mbuya mono timanye tigose abande nabwomba bwate kubule kwanjerende yonsi oiranerie tutaragende ensemo yo mweri tukuriranie bakangumbo ya tigaba boli gose abagusimba atebete ngona semi omino nabirigo una semi omino ngaite ngaito ko mwanchi omulirere libaga nere nabara twale ko bole konde gwensi gochiase umugaka nemweli okay nabo tokuigurira chisimi cheito mwanchi omulirere libaga ne iliago tokwane naye yamasemo igase enchira yende nigo tokomwa libago mwaka nemweli aranyara ko baka kuira umutumo kake ndategera maborio kurwase abancho barigera senje nkorengia sintwe amachibu ari twaba tonsi oyabongoroje oyanyorera sare higo umwaka nemwero mbuyamono karakiri bona machego tosuka tigango turayugusimi chigo cha mabori kichibwate otomanya kurwoiranerie otomo bayeno yomo tusalie kebuta mbuyamano igo no mwancho morigeria toigwire chisimi buno koiguro mwaka nemwel aereire hikagwe tigaturaigwa nga abancho barigeria barabwo nkwana kibabwate hallo Soko TV mbiande hano turega igase gikaroringa narie kemoya ngo togosanganera twayanchira maiga mange kama kawaida kwamba honorable MCA Gachuba Ward Nyamira County chairman Echiredi Omengata vice chairman top 6 Rams Grafene Team Strong enga kimoya kwa semika usi alilotera kinga wana ndotera na kumanyeto ndotata manyete itani biama sama amna mwaka resiri kwa yako igama bo anya ko buli ya nda buli rega diberebenje Aya. Oyinero rurega go report ya hello Soko TV. Soko TV wera bana mami. Wera byango to sanganera. Omwana bumuna cyatwanya na ukiwa rukinze mu cyebukiye muri mana cyakyoye. Karibu sana. Na bakire sana kuigwa eliyetanga okuigama no kwagama na bere exactly buno mwaka dotebiri. Nande mbiyamone Soko yitaso kuna bufundisike kusikia. Mbiyamano. Yoga go ponga zirege pindi. Hello Soko TV. Hello. Ngoto kusanganere. Halo kwana na Cyrus ya Temo. Karibu sana Cyrus. Korugo songo chitu katika tiga. Leona semagana iyo mwana entrabo. Anchurenda bana bana tonya manyete. Koigama nje manyete koigama ko bwateri buri. Kiyo mugaso nabo koigamera gusembura usoba yarege sona igembura ke gotuwo kenganete gotwera rende igona ko koigama na
Okuaga mabono rende nabo omonto omanyete akarota bwati osauta ikeranitie nabo okuaga maso omonto igo rende ogotambukia ande esi wakwamete waga marende nabo okuaga marende timanyanga rende ose nanje nabo omanyete goikera igo nabo namanya nogokero kende ogomanyimbore saidi ndoche buyamaganda togotureresa akigari mbuyamore mbuyamano igagwase ng'encho ndakoboringa okoigamano igame nembura yoka ase nabo goigama korwa ase omobaso abo goigamana igasenjere ndinga gwekengereria ugwekengereria twakwa n'omobaso ose nembura tiga tobatayo mweri wegende twire nasore tugomwaka nemweri ng'akia komenta gago. Hello Ensoko TV. Manchu muri gatogota bakero gusangana into gwake irio girie TV na ritoko iguana. Hello Ensoko TV. Nkorenginga tikaturira na sense moyago edu ntore gungaki. Kuba mwaka ne mweri akore ni asegatia mabori atwanyote kurwa sabanchu abarikere. Omwaka nemwel. Tiatwira nena inde asore amabori na libori ndiria liachira elimo. Libere benje ningi ne libanchore ningi. Okay. Libere benje igonda lirusi kurwa ase mbere benja. Embere benja enseminde nagakuria kanyerere kagendete round iga kagasokera muino. Kichochoro. Kichochoro, ine mbere benja. Ono libere benje oyo no muntu goetana na osokera muino osokera alia osokera ki otabwati ngayibona ali gukirende obere benjirensa iga konya kobere benja nabora mubake igonga oyo nelibere benje naendo managoteba ngali banjure libanjuro bunobo oboli bugarogete bukabe etaso yani ewidi aye nabo kwaroche noboli gwabusura buyayigo bwaonjoka bwaba libanjure toliko ibanjure ndiriko geseka naende ndiko baboli ndiriko chikorugwa ndiriko chikoba nonya no kulisi kunonya n'engombe tiri kulisi ibanjure oyo no oboligete bwega rorete botabwati use bono ikina kitokoro kali ibanjure omuntu nabo mokomenya n'omuntu buya wacha konyora nabalenge ndoche neli ibanjure kwalenge Iline karo kale ko litumira ukale ko litumika bono figuratively. Okay. Lakini libanjole ndiro yani ekenyansi nkero kibweka inoboli. Nabo konyora kibweka inoboli kabisa. Abangi nabali abagimo na bwa manyenge neli banjole. Abange bagotigali yamerra ni oboli. Bacha kogesali oboli bwoka libanjole basamba. Mbuya mono aseng'encho yechinga kichigo totagekya twangu mubayeno yo mwegutugariria nyerere ige rinde elio tosokere bono rende gose no roli nabatebya omubayeno lira nabatebya oyomo nibayeno nemenge kobororo bono nabotura no roje nonya ne ekwende nere goteba nga kuyibora kuya gwakora mukungu monyakanti ng'ana oyo n'omongi nokine ty'abantu asobo kong'wa abana baye barabogete lakini bono ko bakinire banywomire mburekera karo omukungu oretirwa akorokang'ina byara nga baba bamokore nting'ana nakie kiboro nga koyibora kuya yakora mukungu monyakanti ng'ana mbuya mono kigima omwaka nemwele atemba oyo tigobe omuchakano korende tali omwelio naende guturakuliginga kichinde obe ange gutubwata okoboko
musoboke ochikale mune manganesa ameta Mbuya mono. Kine mune getulu kia bonyoro. Mbuya mono kigima. Mwancho murigeria huyo no mugaka ni mwela temba asobwa gari na asobo ime unyara ko bagakorera na gutumanye igoro ya amarieta twabwate yeri tukeriga nkorengia omochoko tugutwara seringana rieke moya no ruyo nkorengia bono konya kitora maiga gatatu mwaka ni mweli atemba tikanje aberiga yakane narito wikira ni mweli abasenchire rengia bono naba bagakabaria batigarite kwegerereke gusi mbarigete bitabu ebinge kurenda into niko yakwana gucia mutugaiga abana bo bali tokuriga kurinde batari gutoka achache sayiga twanjire twa mutwaliriga nabo tokomurigia chinga kichinde chiria turamugani aha mbiye mono sana omwanchi omurigereria kwabere ko gosanga na into nabasemerero gitunga kwabere ko gwesomya amange lituko lia rero kurinde twanchire toikira omoelio ase omutinyiga mutinyiga mugaka Edwin na kinyulingo mwanchi omurigereria kiko omuchinini uri mutanga ni bomuchana na ukorukwa munuguno obalema mbiye mono sana kurinde omwanchi omurigereria omoroberi bwomoinori ngochora segekeke kerebosio nigo twasanga no mugaka Edwin Nyang'au ne barango yane Clinton Ndigi na inche Kerubo Frida enda gutwara oburigereria obyemigita seni gensoko obona boboroso bomugusi Eye Nensoko TV.